tere , head kuulajad , käes järjekordne Vilja podcast , järjekorras 29. salvestame 13. jaanuaril , kell on 2:30 peale lõunat . tere , Indrek . tere , Timo . Matif on just jõudnud uutesse kõrgustesse . ja , täna on nagu teemasid palju , et ei teagi , millest alustada , et mille üle hakkame arutama , et kas , kuhu see Matif läheb või kes on uus põllumajandusminister varsti või mis see . No vot ei tea , vaata siin ütleme , et uudiste puudust nagu maailmas ei ole . Et ma saan aru , et vaata kõigepealt on siis see , et Navalnõi läheb Venemaale tagasi lennufirmaga , mille nimi on Pobeda ehk võit . Et vaatame sealt ma arvan , on järgmine nädal ja lõbusat edasilugemist , siis ameeriklastel  kuna on reisipiirangud , siis neil ei õnnestunud ühtegi riiki seast ära vallutada , vallutasid iseenda riigi ja Washingtoni ära . ja nüüd on vist , nüüd on veel Eestis on meil siin omad uued valitsused , et uudiste puudus meid küll ees ei oota . uudiste puudust ei ole ja sinna Ameerika kohta just kuulsin head kommentaari , et kuna seal ka action'it sai ja palju rohkem kui siin meil , siis sealsed saadikud , kes omale kuulivesti ostavad , saavad need nii-öelda kuludesse panna selle ostu väga tore , tahaks ka aga jah , nii-öelda põllumajandusmaastikul ja siin viljaturgudel ralli käib ja eks eestlane niisugune rallirahvas ole ja paljudele põllumeestele see ralli ka meeldib ja eileõhtune Usta , mis välja tuli , andis veel kõvasti nii-öelda kütust juurde sellele rallile , et see veel edasi kestaks , et sinu esimene kommentaar , Indrek , kogu selle show peale , mis me siin . autorallis ei saa maailmameistriks , et siis äkki proovime viljarallis . aga esimene kommentaar oleks see , et pane tähele , et see ralli on suuresti olnud vana saak . ehk vana ja uue saagi vahe on üle 20 euro . ja et uus saak on ka tulnud kaasa , aga mitte nii palju kui vana saak . Mis on ka loogiline . Mis on ka loogiline just , sest et tegelikult ega uue saagiga nüüd midagi probleemi ja selle hinnatõusu põhjusel ei ole ju uues saagis  vaid on vanas saagis . Et ma ütleksin , et hinnatõusu põhjused on okei , kuigi palju võib-olla siin talvetingimustes , aga suuresti ikkagi Venemaa potentsiaalsetes ekspordipiirangutes , millest me kohe räägime täpsemalt . ja ma ei tea , kas äkki kuigi palju seal maisis ja sojaobades ka või ? Seal on , ütleme , fundamentaalsed probleemid on seal täiesti nii-öelda olemas . kui suured need on , see on sihuke igaühe enda tõlgendamise küsimus , aga sealt fundamentaalset probleeme võib leida . Nisu puhul eilne Usta raport , jah , meil on nii-öelda nisu vähem kui eelnevas raportis , aga niisugust suurt muret meil täna tegelikult nisu osas nii-öelda ei ole , et see kaup nüüd otsa saaks . Küsimus on jah , mis hinnaga ta , kellele ära müüakse  jah , ja ütleme , et see noh , kes kuulas meie eelmist saadet , on ju , siis me rääkisime sellest , kuidas Putin avastas ajalehest 100-rublase pastapaki ja siis käratas ministritele , et midagi tuleb ette võtta ja Vene valitsus reageeris ja pani meile 25-eurose ekspordimaksu sellele Venemaa viljaekspordile , mis tegelikult alles peaks hakkama kehtima 15. veebruarist ehk kuu aja pärast , et kuni sinnamaani saab veel ilma maksuta  no mis nüüd juhtus , juhtuski see , mida me tegelikult samuti eelmine saade rääkisime , ehk see ei omanud , see maks ei omanud mitte mingisugust mõju sellele Vene kohaliku vilja hinna langusele , sest Vene põllumees ütles lihtsalt , et ja et mina ei müü , et mina tahan endiselt oma 17 000 rubla saada , kui selleks , et müüa ja või 18 000 rubla ja et see , mis ma ennem sain ja mis juhtus , läksid meil FOBi tulud läksid ülesse , sellepärast et suur osa vanasaagi nisust on veel asub Venemaal , 15 miljonit tonni . ja seal on palju . ja see ja nüüd , kui see Venemaa põllumees ei müü , mis siis teha , siis tuleb , läheb ülesse ja Venemaa põllumees saabki oma 18 000 rubla kätte . nii , ja tänaseks on meil käes teine peatükk selles raamatus . Teine peatükk on nüüd see , et Vene ametnikud , kes selle tegid , vaatasid , et kurivaim ei tööta . me peame midagi ette võtma . Ja mis nad nüüd ette võtavad , no homme hommikul on siis Vene Viljaliidu ja Majandusministeeriumi kogunemine , mille peale lõunal on veel Majandusministeeriumi ja Põllumajandusministeeriumi kogunemine . ja nüüd nad tõenäoliselt tuled puhuvad nii , et vist tuleb 50-eurone maks , mitte 25-ne . panevad nagu 25 otsa . panevad 25 otsa . No minu esimene enda küsimus , kui ma sellest kuulsin , oli see , et miks mitte 100 või 200 , sellepärast et kui Vene põllumees
ühe korra juba läks hind alla ja nagu pidi minema ja ta ütles, et ta ei müü, et ta võis panna ka 100-eurose maksu, ta ikka ei müü. Ja siis ta tahab ootata talve ära ja et ma kahtlustan küll, et me siin, kui me järgmise saate teeme, siis me räägime veel kolmandas peatükis sellesse raamatusse. Aga maailma viljaturud on muidugi mures, siis kui Vene põllumees ei müü, siis ja tal ei olegi mingit põhjust müüa, sest et tal on nüüd mõtekam see vilikanda uude saaki, kuna ekspordi maks on kuni juulini. Täpselt, et see tekitabki selle olukorra, et kui meil siin täna on väga suur hinnaerinevus uue ja vanasaagi vahel, siis kui Venemaal see maks tuleb, siis ega põllumees ongi mingit sellises olukorras, et tal hind on nii-öelda võrne. Kannaudesaaki, okei, sul on ladustamiskulu, finanseerimise kulu, aga võib-olla seda nii palju selle vaadata, et eks nad peavad mingisuguse muu meetme seal välja mõtlema, et mis toimib. Nad peavad, aga sa ei saa ka eksporti lukku panna, siis kui sa paned selle kinni ja sul on 15 miljonit tonni laos, mis vajab eksportimist, siis see ka ei ole kuidagi pidi hea. Et see maks on nagu selles mõttes juba kaval nõks, et valitsus saab selle maksuga raha ju iga tonni pealt, et saad riigi eelarvesse raha, mitte et sa ei pea ise kedagi toetama eelarvest. Ja et noh, seetõttu see nagu see maks kõla vahvatleva meetodina, aga ma kardan, et mõju saab olema jälle null. Ja noh, teine asi, mis nüüd on, mis on vahepeal ka täpsustanud, on siis see, et Venemaa uue saagi nisutoodangu prognoos hakkab tekkima, noh, need ütleme, need prognoosiservad on nagu läinud keskemale kokku ja hakkab tekkima selline nagu üleüldine aksepteeritav ootus kusagil 75 miljoni tonni ümber. Ehk mitte nii halb, kui me siin rääkisime täkki alla 70. Kus oli jah see Noel Fire 65, mis vahepeal välja tuli. Jah, aga no ikkagi peaaegu 10 miljonit vähem kui selle aastal. Seda küll, aga see ma olen ennem ka öelnud, et kõik need nii varased nii-öelda prognoosid, ma olen alati väga nii-öelda skeptiline olnud selle suhtes. Mis muidugi viimasest sellest USTA raportist välja tuli natukene, et kõik see sama, et Vene põllumus võib tagasi, seal juba tõmmati miljon tonni Vene eksporti see aasta vähemaks. Et eks ta mingi hetk hakkab nii-öelda mõju avaldama, et see lihtsalt ei jõua seda kõike välja viia ja eks ta hakkab akkumuleeruma, et kõik see nii-öelda vanasaagi jääks sinna. Vastab tõele, olen täiesti nõus ja probleem on selles, et aga kus sa selle võtad? Ehk Euroopa vilja prognoos on samuti, meil ei ole enam nii suuri koguseid jäänud, meil on koos Prantsusmaaga jäänud 10 miljonit tonni täna veel eksportida. See on koos Läänemeri, Prantsusmaa ja Rumeenia, Bulgaaria, kõik kokku, Euroopa Liit. Et Venemaal on nüüd 15 miljonit ja kui sa sealt võtad ära, seda kuskilt nagu polegi väga. Austraalia koguseid on ka pigem nagu kärbitud viimasel ajal, mitte suurendatud. Nõus, Austraaliat on jälle kärbitud ja Austraalia kohta öeldakse tihti, et Austraalia on juba ennast ära pukkinud kuni siin märtsi lõpuni, et sinna vahele juurde on midagi ei mahu. Seal ma olen nõus, et ega seda vilja või nisu just on natukene vähem, mida laiali jagada. Aga nii, siin Indrek näitab mulle kohe balance sheeti. Palju meil on jäänud vilja eksportida. Baltikumis on 2 miljonit tonni veel jäänud, Poolas 1,7, Saksama 1,7 ja ehk Läänemeri siis kokku 5,5 miljonit. Prantsusma 3, Rumeenia 1 ja see joo. No ja tegelikult siin üks oluline nüants on ka see, et mis võib-olla tegelikult selle nisu veduriks on mais, see mida kui me alustasime, ütlesime, et kõik kohad on maisi täis ja siin me nüüd oleme, et ei ole teda kuskil ja kui eile see USTA raport välja tuli, siis ju mis juhtus esimese 11 minutiga, ma eile õhtul täitsa arutada, aga vaatasin uurisin, 11 minutiga lendas mais limiiti sisse ja kaupleme pandi kinni. Mingi sisse tähendab siis, et tõusis nii palju, kui on lubatud üldse börsipäeval tõusta ühe päeva. Jah, et üle 5% 11 minutiga ja täna hommiku, kui siis börsi lahti lükkasin, vaatsin, et täna siis öise kauplemisega, mis on tihti igavam kui muru kasvamine, et kus minnega väga ei toimu, siis oli ka 3,4% juurde tulnud. Et mais on kõva vedur ja kuna seda maisi sinna sööda sisse väga panna ei ole, eks see, miks meil need nisu hooaja lõppu laovarud vähenesid, oli väga palju sellest, et söödases kasutatakse teda rohkem kui siin veel 3-4 kuud tagasi arvati. Et on nüüd tulnud 320 pealt 313 peale nisu, no siis miljon tonni hooaja lõpus maailmas laovar. Jah, et ja noh,
ütleme , et kui me nüüd nagu võtame veel , teeme kiire ringi , et võtame , et ütleme , Venemaa on seal nüüd sihukest , ootavad sihukest jeli keskpärast saaki ja seal saagil ma ütleks , et võib-olla on pigem nagu potentsiaali langeda kui tõusta , sest seal teatavad kahjud ja need nii-öelda idanemised , taliviljadel , mis ei läinud käima , noh , see kahju on juba sündinud . Et Venemaal , ma arvan , on allapoole potentsiaal suurem kui noh , et nad kordaksid selle aasta saaki , tundub võib-olla , ei tundu väga usutav . ja et kui me võtame nüüd nagu üldse Austraaliat , võtame Euroopa Liidu , et siis noh , meil tundub , et meil maailm ootab jälle sihukest järjekordset sihukest keskpärast saaki , aga tarbimine on püsinud väga võimsana ja tugevana . tarbimine on püsinud võimas , aga ma tulen jälle nende laovarude juurde , et kui me vaatame , mis meil muutunud on , tegelikult sellesse hooaega me tulime sisse , nüüd korrigeeriti ka viimases raportis 300 miljoni tonnise laovaruga . me läheme sellest hooaegast välja 313-ga . et siin nagu enam . see laovaru on kolinud sihtriikidesse . ta on nii ja naa kolinud , aga ega need sihtriigid jah , nad midagi seal hoiavad , võib-olla seal on natuke suurem seal nii-öelda laovaru , aga . no nisu omast vist üle poole on Hiinas kogu selles . Hiina on muidugi kõige suurem sihuke nii-öelda vedur meil siin täna , kes on ikkagi hakanud korralikult ostma ja Hiina noh , ütleme tegelikult jällegi , et see , et on hakanud korralikult ostma , on nagu üks väljend . teine viis , kuidas seda vaadata , on pigem on nad hakanud nii-öelda jälle ostma , sest nad vahepeal olid ju turult puudu , kui neil oli see kõva mure selle katku pärast , kus nad üldse ei ostnud ja nüüd nad on jälle nii-öelda tagasi , et eks need nii-öelda dünaamikad siin järjest muutuvad . just , et aga noh , ütleme , et kui me nüüd jõuame ringiga tagasi siia meie nina alla , mis saaks parem olla ? et 15 kraadi külma paistab , aga lumekate on olemas ja see ei lähe kuhugi , et tundub , et kõikjal võib-olla välja arvatud Läänemaal , ma ei ole päris kindel , kuidas seal meil lumega on , aga et meil on olukord on väga mõnus . jah , kurta ei saa , kellel vanasaaki veel käes , siis vanasaagi hinnad on täitsa kosmos , uus saak , uue saagi Matif on täna üle 200 , mis on ka ikkagi ütleks väga hea tase , et sihukest 200 Matifit nii pikalt enne hooaega ei olegi näinud ja me just enne saadet võtsime ette jooksva siis esimese futuuri Matifist , et vaadata , et kui , millal me viimati nii kõrgel olime . ja viimati nii-öelda jooksva esimese futuuri peal me olime nii kõrgel 2013 siis nii-öelda keskel , et siis olid veel selle 2012. aasta nii-öelda järelmõjud et mis siis veel nii-öelda tunda andsid , et tase ei ole üldse paha . jah , me oleme 7 aasta kõrgemal tasemel , eks täna . ja noh , mina ütleks , et vaata , kui me oleme siin rääkisime septembrikuus juba , et kui ütleme , et kui külm on lõpetatud , et noh , midagi võiks lukku panna , kasvõi 10 prossa , no siis ma ütleks , et täna on kindlasti koht , kus järgmine 10 prossa lukku panna  et ja siis võib-olla oodata seda talvitumist ees . aga et jah , hinnatasemed on tõesti soodsad . ja noh , ma arvan ise seda , et no ühel hetkel hakkab siin , noh , ma ausalt öeldes ei usu sellesse suurde üle 20-eurosesse vahesse , et vana ja uue saagi vahel . et ta , noh , ta peab siin ikkagi osaliselt , küll peamised põhjused on vanas saagis , miks vilja ja nisu praegu füüsiliselt suur nõudlus on , aga noh , on ka , eks ilm hakkab järjest rohkem sisse mängima ja siin mingid ilmajamad on juba sees ja prognoosid ei ole nii suured , et ma arvan , et siin on noh , et see vahe võib-olla võiks natukene nagu ühtlustuda omavahel , et kas ühte või teistpidi . ma olen siin sinuga selles osas nõus , et kui me räägime täna nii-öelda hinnavahest , et siin 20+ eurot , siis täna , miks see nii-öelda maha visata , et kanda siis nii-öelda vana saak uude saaki . et siis , kui sa seda teed , siis sa põhimõtteliselt nii-öelda viskadki selle 20 eurot nii-öelda prügikasti . täna noh , Eestis , kui vaadata veel , noh , üks oht on see , et kui vanas saagis enam ei ole võimalik nii-öelda laevu kokku saada , võtame siuksed suured kultuurid nagu toidunisu ja oder , et kui sa seal ikkagi suurt laeva kokku ei saa või viimane laev on ära läinud , siis peale seda ju
noh , kui sa selle kokku ostad ja kui sa koduturul seda maha ei suuda müüa , siis pead teda kandma muude saaki , siis pead juba uue saagi Inergi seda ostma . ma arvan , et meil sinna seda ohtu täna veel ei ole , et sinna on meil veel aega minna , aga kevade poole kindlasti see nüanss mängu tuleb , et üks hetk need hinnad võivad teha , kuigi vanasaagi matik püsib üleval , siis lihtsalt füüsiliselt ei ole võimalik teda nii-öelda vanasaagi hinna vastu enam kuhugi ära müüa ja tuleb teda uue saagi hinnaga osta ja tekib lihtsalt füüsilise kauba peal see ostuhinna kukkumine üle 20 €. ehk põllumehe seisukohalt vaadates siis on täiesti okei sügisel lasta rong mööda ja öelda , et aitäh , ma ei hüppa peale , aga kui sa viimase rongi maha magad , et siis ei ole see , ei lähe kõige paremini . Täpselt nii , et see , kui see viimane rong ära sõidab , et siis võib see kukkumine olla nii-öelda suhteliselt nii-öelda kiire nende uue saagi hinnatasemete peale mm-hmm. . ja muidugi kogu seda nii-öelda kompleksi vaadates , ega mis vaadata kõiki neid nii-öelda tippe , mis meil siin olnud on ja täna on see ülesminek olnud hästi kiire ja tegelikult täna nagu seda story't , et miks see hind võiks veel siin rallida , on küll ja veel . aga mida peaks nagu natuke silmas pidama , on see , et fondid on hästi palju ostnud , fondid on suhteliselt long oma positsiooniga ja tegelikult , kui sa ütled , et vaata , et vene põllumees ei ole nii-öelda müünud , siin-seal on veel päris palju vilja põllumeeste käes , siis tegelikult ega turu mõistes ka põllumeeste long on päris suur ja see tuleb ka mingi hetk nagu kinni panna , et mina arvan , et põllumehe seisukohast täna ütleme nii , et see turu pidev jälgimine ja nende hindade jälgimine ja nii-öelda täna kursis hoidmine sellega , mis nagu toimub , et ma ütleks , et täna kui sügisel on vaja seal põllu peal nagu väga palju rabeleda , siis täna tuleks sama aeg kulutada ekraani taga , graafikud , uudised , asjad . aga kuidas see pilt on Eesti põllumehega , kas Eesti põllumees müüb praegu uut saaki ? Uue saagi müük on läinud põllumeeste poolt , ma ütleks , suhteliselt palju on müüdud , et siin mingi hetk vahepeal tekkis sihuke paus sisse , siin aasta lõpus , uue aasta alguses mõned päevad , aga nüüd on peale seda viimast hinnatõusu on ikkagi hinnad läinud päris korralikult üles ja täna tegelikult ega kui põllumehe seisukohast vaadata , siis see ju kalkuleerib päris hästi seda hind , et kõik tootmise kulud , asjad välja arvutada , siis selle hinna järgi tasuks toota , et . kuule , kas te seda lauset ka juba kuulete , et helista mulle , kui 200 tuleb , on kodus ? vanast saagi siin peaaegu kõik asjad 200 juba . ei , neid kõnesid ei ole , et me seda nagu teenust ei paku , aga näed , tänagi on Eesti põllumehed siin juba noh , varsti pea 2000 tonni nii-öelda lukku löönud meile , et ja ma arvan , see ei ole täna ka nagu väga vale , et sest need tipud , kui need rallid on suured , need hinnad , kui vaadata ajalugu , nad on kõrgel käinud , aga nad ei ole väga kõrgel nii-öelda püsinud pikka aega . ja pikka aega , kui viimati , kui hinnad püsisid kõrgel , oli 2012 ja siis meil oli juba sügisel teada , et meil on tõsine nii-öelda fundamentaalne probleem . täna meil on igasugused nii-öelda poliitilised jandid siin , muud asjad , et meil niisugust nagu suurt nii-öelda vähemalt nisu osas fundamentaalset probleemi ei ole . jaa . No ma ei tea , eks ma arvan , et ikkagi , et jah , et Eesti põllumehe jaoks isegi selliseid koguseid täna müüa on nagu selline ebaharilikult vara . et nad tavaliselt nad ikkagi ütleme Eesti põllumees ajalooliselt ikka jaanuaris veel tehinguid teinud vist väga ei ole . no ei , tõesti ei ole ja tihti ka nii-öelda meiegi olime siin veel 6-7 aastat tagasi alles võib-olla jaanuar-veebruar valmis nii-öelda uut saaki ostma , et oma lepingutega tulime alles niivõrd hilja välja , täna on juba uue saagi võimalused olnud alates eelmise aasta juulikuust , et ja eks need börsid seda võimalust nii-öelda pakuvad , et ega kui me võtame jälle sellesama nii-öelda Matifi graafiku ette , et jah , 2012 olime siin päris kõrgel , aga me oleme siin ju mingitel aastatel 16-17 virelenud siin Matifi tasemel 160 ümber ja päris nii-öelda pikalt . ja niisugused üksikud tipud on nii-öelda ära käinud . kuigi ma kipun nagu arvama , et noh , need sellised 160-sed tasemed võib-olla isegi hakkavad vaikselt nagu möödanikuks muutuma juba nii-öelda sellesama , mis me rääkisime eelmine saade , et rahatrükk ja euro devalveerumine , ütleme üldse valuuta devalveerumine kauba suhtes . et võib-olla
ma ei olekski kindel, et kas me sinna peaksimegi seal 60 tagasi minema, et võib-olla uus tase on 20-30 eurot kõrgem. Aga jah, ja igal juhul on seda, ütleme, on noh, nii nõudlust kui spekulatiivset raha on päris palju selles. Seda on ja võtame näiteks sama 2012 näite, kui me olime siin tõesti 250, ma ei tea, veel kõrgemalgi siin peal 280 oli nii-öelda Matif Nisu ja me tulime alla 2014 150 peale. Et kas meil siis nii-öelda see fundamentaalne pool nii-öelda muutus nii palju, nii järsult? No ei muutunud. 2014, kui meil see nii-öelda 2014 põhi ära käis, tollel aastal Nisula varud olid väiksemad kui meil on täna. Ja täna me oleme siin 231 peal. Eks siin need nii-öelda, ma ütlen, see hindades alati on sees igasugust muud asja ka kui seda nii-öelda fundamentaali, et sa ei saa alati nagu arvutada välja, et kui sul nagu laovaru on selline, et siis hind peaks olema nii või naa. Mm-hmm. Aga jah, ja muidugi teine asi, mis nagu väga rallib, on ka raps. Ja me oleme siin näed... Soojavatuules või? Soojavatuules ja ka rapsi ennast ei ole. Ja ütleme, soojavad ja rapsi eriti, need on need asjad, kus meil on täna tõsine nii-öelda probleem. Ja tihti on olnud niimoodi, et kui meil on olnud probleeme nii-öelda rapsiga, siis soojaga väga probleemi ei ole. Või siis vastupidi, aga täna meil on nii-öelda fundamentaalne probleem nii-öelda mõlemal. Et kummagit kaupa väga liigub. Ja siis see ongi saanud sellest nii-öelda tuld juurde, et muidu sa asendad siin rapsi koogi sojas rotiga mingil määral ja vastupidi, et saad oma proteiini kätte, aga täna on mõlemad proteiinid nüüd üles läinud ja nad veebruar, okei, see hakkab küll ära lõppema siin varsti, nii mõni nädal on veel minna selle veebruari futuuri lõppemiseni, aga 450 on ainult 6 euro kausel. Ja täiesti uskumatu. Ja siin on ka juba üle 30 euro on siin see hinnavahe börsi peal. Füüsilise kaabu hinnavahe on veel suurem. Mm-hmm. Et jah, mõnus ralli käib. Jah, aga kui me võtame ette edasi, ütleme siin kas või aja järgmise saateni, siis ma arvan, et noh, sellised esimesi suuri uudiseid ikkagi pakub meile Venemaa. Et Venemaa on nüüd, ütleme just poliitiliselt ekspordipiirangud, on nüüd see, mis vanasaagi hinda hakkavad üles alla loopima. Ja teine asi on siis talve külm. Ehk see front, mis meil praegu siin on, et me ootame ka ju nädalavahetusel alla -10 temperatuure, et see ulatub tegelikult välja sinna Voroneshi ja Saratovini. Et ta on päris suure alaga, kui ilmakaarti vaadata. Ja no, igal pool ei ole sul hea lumekatet. Et noh, siin võib hakata see vaikselt sisse mängima, nii et noh, praeguse hetkega küll otsest nagu sellest punast lippu kuskil üleval ei ole, aga noh, see võib siin kiiresti tekkida ja vaatame, mis veel, see on veel ainult veel nähtavas kauguses, et meil võib tulla siin ka veel, noh, meil on veel pool jaanuarit ja veebruaris. Noh, täna tegelikult ongi nagu keeruline näha, et mis need uudised võiks olla või kus need võiks tulla, et mis meil nüüd järgmises üks, ma ei tea, 2-3-4 nädala jooksul, kuni ütleme kuu perspektiivi, aga siin ennustada enam ei julge, aga mis siin üksest lähiperspektiivis, et kust võiks tulla need uudised, mis seda hinda hakkavad nagu alla ajama. Et täna nagu seda kuskilt nagu ei paista, see on pigem sükka märtsi ja aprilli teema juba, kui meil on siin, hakkab midagi nii-öelda paistma, et kuidas põllud välja näevad või hakkab siis vili kuskilt välja tulema, et on vaja ikkagi enne uud saaki ära müüa, aga siin lähiajal, ma ei tea, mis see võiks olla, mis võiks nagu hinnad nagu alla viia? No mõtleks, et eriti veel USA hind alla, sest isegi kui siin nagu Venemaal tuleb, et kraan on natuke rohkem lahti või kraan on kinni, et see mõjutab ikkagi peamiselt vana saaki ja uus saak reageerib päris tuimalt. Me nägime, kui tuimalt ta läheb ülesse ja ma arvan, ta tuleb ka alla sama tuimalt, et sellele vana saagi uudisele. Et uue saagi puhul tõesti, et ma arvan, et siin on, et see sula võib alust alata märtsist edasi, sest et kui noh, ütlei, me ühel hetkel leiame, et me oleme hästi ära talvitanud, juhul kui oleme, et siis ta hakkab vaikselt nagu nii-öelda sulama. Aga kuni sinnamaani, noh, tõepoolest ei julge ka ise midagi prognoosida, et siin, noh, tegelikult see turg on oodanud juba aasta lõpus saadik,
et meil toimub selline suur inflatsiooni hetk siin, ütleme esimene ja kuni teine kvartal ka. Ja ma arvan, et me ei pruugi olla jõudnud veel selle naripunkti. Kui ja teine asi, et me see võib veel kestab üpris pikalt tänasest edasi. Et siin meil on aega veel aprilli maikuuni põhimõtteliselt siin vanasaagi seda tantsutantsida ja siis hakkab ja siis on küsimus, kuidas paralleelselt nagu see uus saab kareneb. Kevad külvid kõik ja edasi. Täpselt nii. Üks asi, mis muidugi on huvitav kogu selle asja juures on see, et me vaatame, meil on jah, Matif on üles läinud, Nisu on üles läinud ja väga suures osas on selle veduriks nii-öelda mais ja või maisi puudumine. Siis mis võiks tegelikult nii-öelda teoorias teha seda, et meil on sööda viljad kohe hinnast. Sööda Nisu hinnad ja on täna nii-öelda head või nii-öelda pigem ütleks tavapärsel tasemel. Aga mis vanasaak on ikka päris kõrge. Aga mis meil ei ole nagu kuidagi ei saa nagu jalgu alla on oder. Ja kohe mitte kuidagi. Sa mõtled just vanasaagi oder. Vanasaagi oder, ega see uuasaagi oder. Nüüd okei, jätame selle Hiina välja, see on nagu teine maailm. Aga selle nii vana kui uuasaagi oder ei ole meil kuskil ligi lähedal kaubelnud viimase, ütleks, kui hinna preemiat võtta, ma nüüd tulistan natuke puusalt ette valmistamata, aga see hooaeg ja uue hooaja oder ei ole kaubelnud hinna tasemelt või preemia koha pealt, mis oleks viimase viie aasta keskmine kas või näiteks. No kui me ütleme, jah, sa mõtled Matifi suhtes. Matifi suhtes, ma saan aru sulle see Matifi meeldi. Ei, et just, et Matifi suhtes ta tõepoolest ei ole, aga no ütleme $240 oder FOV laeva laadituna on ikka väga kallis oder. Et seal me oleme täna vanasaagiga ja me oleme üle 220 uuesaagiga. Et ma arvan, et tal, noh, jah, et odral on, mis puudutab uutsaaki, siis odral on natukene teadmata suurus, kui palju istutatakse või külvatakse suviotra juurde, eriti Ukrainas ja Kanadas, kust on võimalik Hiina müüa. Ja et see number võib tulla võimas. Ja see on siis selline faktor, mis leevendab uue saagi odra hinda. Aga vanasaagiga ma ei oskagi öelda, ma ütleks, et ta on ikkagi, lihtsalt meil on tegu väga kalli nisuga. Et võibolla see kallis oder tundub odavana seal kõrval. Jaa, ei, nisu on küll kallis, ma olen nõus, aga samas, millest puud on just täna nagu söödaviljadest. Ja seda, nüüd kui kogu rahvas on jälle tööle tagasi tult siin sellest nädalast siin Euroopas treidirlesed, et pigem mina tunnen, et järjest rohkem on huvi siin söödaviljade vastu. Et siit sealt järjest küsitakse sama maisipuudus ja juba küll küsitakse, aga need hinnad asemed ei ole ikkagi sellised võrreles nisuga nii olla tavapärast. Ja me ei näeme ka ise seda praegu ja just väga palju on sellist nii-öelda mitte nii väga kaugeid kohti. Et ütleme kuni Hollandini välja, aga ikkagi siin nagu Põhja-Euroopa. Et meil sellist suurt Lõuna-Hispaania nõudlust praegu nagu turul ei paista, see on ikkagi suuresti vist maisibaasil. Ja aga sinna ütleme täna siit vist ka laevatus on selline, et sinna ei tasu nagu arvutama hakata, et see laevatus on täna ka ikkagi suhteliselt kreisis. Jah, laevatus hinnad on küll hakanud vaikselt sulama, aga nad ikkagi püsivad nagu ajalooliselt kallitel tasemetel ka. Ja see teeb meie selle kauge nurga siin veel kallimaks. Et probleemiks ei ole mitte ainult kallis laevatus, vaid probleemiks on ka see, et näiteks Hamburgi ja Muuga sadama laevatuse erinevus on üks kõrgemed, mida mina näinud olen. Et selle tõttu me ei ole lihtsalt nii sootses kohas. Aga tore, ma ei tea, ma arvan, et hakkame vist otsi kokku tõmbama siin, et... Jah, et ega meil siin nagu, jah, midagi väga, väga palju vast lisada ei ole, et eks ta sõike huvitav aeg on, et võibolla jah, järjest rohkem seda turgu tuleks võibolla ka põllumeestel niimoodi jälgida ja et minu nagu väike kartus on jah see, et need, jah, need hinnad mingi hetk võivad kiiresti otsa saada, see, et nad täna nii kõrgel on, et kas nad nagu oma otsa saavad, ma ei usu, aga ma arvan, et liikumised saavad olema ikkagi väga, väga järsud. Ma teeks ühe huvitavama prognoosi saate lõpetuseks. Ma olen seda prognoosi varem teinud ja sellega puusse läinud.
aga nüüd, kui ütleme siin, meil on just kõrval siin Toompea, mis see paistab ka, on paralleelsed arengud käimas. Ja nüüd, kui juhtub, et Reps ei saa peaministriks ja kui juhtub, et see valitsuskoalitsioon muutub, siis mina tahaks prognoosida, et äkki meil 2 nädala pärast on põllumajandusminister Illar Lemetti. Et vaatame, kas täitub. Okei, okay. Ma mõtlesin, sa seod Eesti valitsuse kuidagi Mati Finnaga, aga sõikus ma kui. Aga hea küll, aga mina tänan väga ja siis räägime mõne aja pärast. Jah, tänud kuulamast ja järgmise korrani.